Veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Sveki i vi ste došli u novi video. Ljudi moji, danas otvaramo brutalne pekove u storu, znači... Vidite, primjerice, nećemo ovaj, nego ćemo ovaj UCL. Vidite, kaže 10 standard pekova, znači ono, EWebDay, da bi dobili šta to od 83 do 94. Haka da ljudi moji, danas ćemo otvoriti 10 ovih ovdje pekova, nadamo se nekoj dobroj kartici. Pukas, Pele, Ronaldo, Zidane, Maldini, Ruben Dias, znači nadamo se nečemu dobrome. Tako da ljudi moji, idemo na prvi pek da vidimo šta ćemo to dobiti iz prvog peka. I iz prvog peka smo dobili 120.000 coinsa, Amrabat, Kisotun i neki Anker. Ovdje mi se Amrabat dosta sviđa. Ajmo drugi pek ljudi. Da vidimo šta ćemo dobiti iz drugog peta. Ajmo neki walkout. Znači ja sam za što više walkouta. I evo ga prvi walkout. Founders, Canada, Striker, Lost. Ovo je David. David ljudi moji. 1.320.000 još sjeda. Bez problema. Idemo ljudi moji treći pek da otvorimo. Ide opet walkout UCL. Italija, CB, Inter. Joj ljudi moji, ja kad sam vidio Italija, CB, ja sam mislio ljudi moji da je to Maldini. Ja sam mislio, ali ja mislim sam kao da, ne znam bi ga mogao dobiti iz ovih pekova. Ajmo ljudi moji još jedan walkout, ok, neće walkouta sada dati. 77, 69 i 66, znači ništa posebno. Idemo na peti pek ljudi moji, ajmo još walkouta, malo coinsa, nešto, dobili smo Hovartha i ništa specijalno još. Ajmo ljudi moji, otvaramo i 300.000 coinsa. Bergs, dobro, bože, dobili smo dobre kartice. Idemo na sedmi pek, ajmo walkout. Znači samo walkouta nek da, neće dati walkouta. Dobili smo Aviju, dobili smo dosta ovih, dobijamo dosta silver igrača i ovih ispod silvera, znači ne ovih srebrnih nego ovih ispod, ne znam mislim kako se goje. Dobili smo 80 falka za CMA. Koliko dođe taj falk? 200.000. Možda bi mogao kupiti da zamijenimo Majera. Vidjet ćemo i to ljudi. Ajmo na 9. pek za danas. Da vidimo šta će nam dati ovaj pek. I opet nije walkout. 200.000 coinsa, 75, 69, 68. I ljudi moji, posljednji pek. Ajmo walkout. Ništa od walkouta. Veljković, ništa posebno. I ljudi, sad idemo na za garantiranog walkouta. Znači sad imamo garantiranog walkouta. Nadam se iskreno nešto dobro. Nadam se da neće biti 83. Najbolje bi bilo Portugal. Ali ne bi se ja žalio. Ni Martinez. Ma meni je samo da dobijem iznad 90 ovijava, da se to dobro može prodati. Tako da otvaramo ljudi moji ovaj pek i da vidimo šta ćemo to dobiti. UCL, Njemačka, CDM zadnji vezni, Borussia Dortmund, 84 Kane, kak se to je cita? Kako to sviđa Kane? Iskreno dobili smo gluposti to čistu. Live eventovi, ajmo ove free pekove otvoriti, možda nešto lijepo dobijemo odavde. 72 neki CB, opet ništa specijalno. Imamo tu još jedan free pack, 73. Znači još sam oni walkouti koje smo dobili ono najbolji ispali na kraju. Idemo start pes vidjeti.
Ljudi, tu bi možda mogli otvoriti 85 do 85. Ajde, imat će još tu 80 do 89. Imat će još do kraja pasa da se dobe neki dobri igrači. Da li bi mogli probati sad u videu ovo otvoriti? Otvorili smo dosta free onih pekova. Tako dajmo neki 85, ajmo neki 85, 79. Ha, pa nije ovo ni, pa ajmo reći da nije ovo toliko loše. Inače 84 mi ovi ar sada. Zamijenili smo, dodao sam, znači uzeli smo ovog Free Diabija, Chiesa tu već od kad stoji, tu je Danilo Pereira, tu su nam još neki sa strane, Petkovića smo dodali ko zamjenu za napadača. Tako da sada za napad imamo Chiesu, Bruno Petkovića, za vezni red imamo Danila Pereira, Diabija, Simanka, ne znam ni kako se, aha ne, joj prostite ako ga neći, znači imamo ovog ovdje iz Paris Saint-Germaina, imamo Weidenboma iz Ajaxa, i imamo Diabija, ali Diaby može igrati napad, tako da ono, ako ćemo raditi zamjenu full napad, Petković ide umjesto Kramarića, Chiesa umjesto Perišića i Diaby umjesto Edwardsa. Za obranu imamo dvojicu, znači to su Kostaris i to je Sikman iz Red Bull Leipziga, ali i Diaby može odraditi poziciju Juranovića, odnosno right back poziciju. Tako da lijepo smo iskreno pokriveni, vezni red dvojica, napad isto lijep. Tako da ljudi moji, sad ćemo odigrati jedan head to head. Inače tu svi eventi, ja ovo nešto pretjerano ne igram. Ovo free, evo, pokupim ono dosta često, nekad zaboravim. Znači ovu utakmicu ja tu protiv Francuske nisam odigrao, ne pamtim kada je, znači imam 160 ovi, znači valim još pola toga. Ali ljudi, idemo jedan head to head probati, znači još sam ostao pro 1 od restata, nisam nešto igrao pretjerano. Inače izgubio sam danas 2 utakmice. Aha, zato što sam ugasio utakmicu, ali dao sam go. Znači slučajno sam, ljudi moji, danas ugasio utakmicu, igrao sam 2 u školi i bio mali odmor i ugasio sam utakmice i eto, zato sam izgubio 2 utakmice. Iskreno nije mi drago da sam izgubio, ali evo ga neko zahtjevan. Tu se već vidi lijep tim, 88, 88, 90. Ovo bi već moglo biti zanimljivo protiv kog igramo. On ima napucan tim s koncema, ja imam napucan tim sa statistikama. Ajde da vidimo, Mbappe, Desailly, Richard, Zanetti, Cancelo. Iskreno ne vidim stranu na kojoj bi se mogao probijati. Iskreno neka bolja opcija za probijanje bi mi bila možda lijevo sa Šutalom i Perišićem. Da li da prebacimo Domagoja Vidu možda na desnog stopera? Bravo Juranović, bravo za Juranovića svakako. Jedno lijepo izletanje je napravio. I to ćemo često vidjeti kod Juranovića, takva izljetanja. Nažalost, ovo nije prošlo pored Joe Cancela. Probat ćemo po ljevoj strani sa Ivanom Perišićem, Domagoj Vida dosta visoko. Perišić, još je napeto, sad je napeto. Nije ju Perišić uspio baciti. Izbio je tamo neko od njegovih stopera, iskreno nisam vidio ko je to bio. Ipak neće Domagoj Vida ići kao što sam očekivao. Evo ga Kylian Mbappé u akciji, ali ne prolazi ta lopta. Lovro Majer za Ivana Raketića, Ivan Raketić za Kramarića. Moglo biti opasno, ali ipak nećemo povesti u 30. minuti s 1:0. Što bi nas dosta riješilo nekih muka, mogli bi primiti gol. Bez da se bojimo da ne izgubimo i evo ga dobra akcija. Ide ubac. To Domagoj Vida. Bravo Domagoj.
Mbappe će probat okinut tu loptu, ne prolazi, dobro je na vas. Slučajno sam malo previše ispamo po tipki, sad je lopta kod Cancele, Cancelo za Casilja sa glavom da može primiti loptu. Zanimljivo. Majev se širi, evo ga je zadnjeg veznog u akciji, to je novi zadnji vezni, više nije Ivan Raketić. Dosta smo jaki, znači što se tiče obrane, tu imamo malo više igrača. Šutalo. Dobro ljudi moji, znači 0-0 prvo poluvrijeme. Bili smo dobro, iskreno mogli smo možda čak i zabiti. Kramarić je tamo lijepo pucao. Možda neki daljnji šut sam i mogao probati, ali evo je vani. Evo prilike ako se dobro odigra. Znači kome ova lopta je iskreno išla na vas u akciji. Juranović dvojica ga pokrivaju. Ivan Raketić za Edvardsa. Velout. Šutalo. Idemo, Brian Olivan, Ivan Perišić. Perišić, predivan ubačaj. Joj, kuda će ta lopta? Obrambeni ostaju igrači sami. Dolje i desetka Raketić vjerovatno. Ali bravo za Domagoja Vidu, koji je vjerojatno sada izbio loptu koliko sam vidio. I van svoje pozicije, on je inače desni. To je već lopta za šutala trebala biti. Ajmo ubačaj. Andrej Kramarić, pa nemate ovu utakmicu. Da li ćemo morat pojačavati taj vezni red sa stoperima? Joj, Majeru moj. Stavi nedribelelu. Naravno ovaj ne prolazi pored Brian Olivena. Evo ga Ivan Perišić koji stavlja za lovu Majera. Evo će biti posljednja akcija na utakmici. Da li ćemo mi iz te posljednje akcije uspjeti dati gol? Sudac sudi kraj. Sudac sudi u ovoj situaciji kraj. Ni minuta produžetka, ništa. Lopta ulazi u njegov kazneni prostor, sudac sudi kraj. Znači, vidite po ocjenama koliko sam bio bolji od njega, znači sudac sudi kraj. Ok, retardirano je sudac sudio kraj. Inače tu bi za ovaj turnament lige trebao odigrati jednu utakmicu. Ali to neće sad, to ćemo van videa. UEFA Championship League. Inače ovo ne igram uopće doslovno. 10k coinsa. Evo još ovo nisam unlockao, nevjerovatno. Tako da ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nam se uživali, ako jeste bacite like, subscribe. Mi se vidimo ponovno u sljedećem klipu, a do tada, čao, lijepo za pusa, bok.